Montrons que pour toute n dans n étoile, 9 divise 10 à la puissance n moins 1. Donc, on a غادي نديروا la démonstration par récurrence. Donc, on a بعدا غادي نديروا قبل ما نبداو la réponse, غادي نديروا واحد الرابيل. Alors, soit A et B deux entiers relatifs, on dit que B divise A si il existe K dans Z tel que A égale à K fois B. Donc, هنا puisque كنهضروا غير هذه la définition ديال A divise B dans Z. ولكن بيسكو هنا كنهضروا غير دون لو كا ديال ان دونك هنايا نقدروا نديروا ان il existe un cas dans n tel que a égale à k fois b. Voilà. Donc هنايا alors la démonstration par récurrence دونك عندنا أربعة ديال الحوايج إلا بغينا نديرو une bonne rédaction. La première chose هو كنديرو formulation ديال هذيك la propriété اللي غادي نديرو لها ولا la proposition اللي غنديرو لها la démonstration par récurrence. Deuxièmement كنديرو l'initialisation من بعد كنديرو l'hérédité ومن بعد كنديرو la conclusion. دونك هنايا اول حاجه دونك الفورمولاسيون ديال هاد لا بروبوزيسيون اللي نديرو لها لا ديمونستراسيون بار ريكورونس. الوغ بور توت ان دون ان étoile on pose p de n 9 divise 10 à la puissance n moins 1. دابا ملي كنحطوا الفورمولاسيون هكا كيبان لينا داك بي دو ان اللي كاينه في الكور بي دو 0 بي دو ان بلس 1 اكسيتيرا. دونك هنا كنجيو كنديرو l'initialisation. Donc l'initialisation عندنا هنا n dans n étoile, c'est-à-dire le premier terme هو n égale à 1. Alors, pour n égale à 1, on a 10 à la puissance 1 moins 1 égale 9. Et puisque 9 divise 9, 9 égale à 1 fois 9. Donc, 9 divise 9. Alors, 9 divise 10 à la puissance 1 moins 1. C'est-à-dire P de 1 est vrai. دابا هاد بي دو 1 راه ماشي ديما كتكون ماشي بعض المرات كتكون ساهل باش نبينوها ولكن بارفوا راه كيخاصنا نديرو اون ديمونستراسيون ديالها. دونك بحال في هاد لوكا هذا راه خاص هنا درنا اون ديمونستراسيون بينا بلي ايفيكتيفمون بلي بي دو 1 اي فري. سيتادير عندنا 9 ديفيز 10 على بيسونس 1 موان 1 واخا لا ديمونستراسيون حتى هي سامبل ولكن درنا اون ديمونستراسيون ديالها. بون دابا هنا ليريديتي شنو كنديرو كناخدو واحد ان في هاد لونسومبل دون ان ايطوال ولكن دابا فيكس. On suppose P de n, c'est-à-dire 9 divise 10 à la puissance n moins 1. شنو خاصنا نبينو montrons que P de n plus 1, c'est-à-dire montrons que 9 divise 10 à la puissance n plus 1 moins 1. D'abord, on n'a pas l'hypothèse de récurrence 9 divise 10 à la puissance moins 1, c'est-à-dire qu'il existe un cas dans n tel que 10 à la puissance n moins 1 égale 9 fois k. Donc 10 à la puissance n égale 9k plus 1, donc on redouane le 1 là. غنملتيبليو فوا 10 باش تبان لينا هاد 10 على بيسونس ان بلس 1 دونك غتجينا هي 10 9 كا بلس 1 اللي قال 9 فوا 10 كا بلس 10. دابا غادي نقصوا واحد غتجينا 10 على بيسونس ان بلس 1 موان 1 ايكال دونك عندنا هنايا 9 فوا 10 كا بلس 9 وواحد الواحد راه جا من هنايا فوالا نقصناه درنا 10 موان 1 هي 9 فوالا هادي ايكال 9 فوا 10 كا بلس 1 فوالا دونك عندنا هذا سي ان اونتيي ناتوريل بمعنى أنه 10 à la puissance n plus 1 moins 1 égale 9 fois m avec m un entier naturel. C'est-à-dire que 9 divise 10 à la puissance n plus 1 moins 1. Donc, احنا بينا p de n plus 1 est vrai. Donc, من هنا دابا la conclusion. Alors, selon le principe de récurrence, on déduit que pour toute n dans n étoile, 9 divise 10 à la puissance n moins 1.